Leonardo DiCaprio fête ses 50 ans, mais pas la victoire de Trump, avec un parterre de stars dans une soirée très privée. Si ça n'était pas une réunion de crise du Parti démocrate, cela y ressemblait fortement. En tout cas, la liste des invités pouvait le laisser penser. Robert De Niro, Steven Spielberg, Brad Pitt, Orlando Bloom et Katy Perry. Ce samedi 10 novembre. Veille du réel jour de sa naissance, il est né le 11 novembre 1974, Leonardo DiCaprio a fêté ses 50 ans. Dans une soirée très privée à Los Angeles où il fallait montrer patte blanche pour entrer. Outre Steven Spielberg. Venu avec sa compagne Kate Capshaw, Robert De Niro et Brad Pitt, accompagné de sa fiancée Inès de Ramone. Edward Norton, le partenaire de DiCaprio dans The Revenant, était également présent. Selon le site Page 6, toujours très bien informé, un invité présent sur place a déclaré que « DJ Mel a joué jusqu'au tard dans la nuit. Qu'un gâteau spécial a été servi et que le champagne Télémon a coulé à flot jusqu'au bout de la nuit. » La soirée a débuté par un dîner intime préparé par Nobu, raconte la source infiltrée, en décrivant la scène, remplie de stars. Avec de nombreuses actrices, acteurs, ou musiciens qui ont croisé la star de Titanic durant sa longue filmographie, le rappeur Anderson. Paak, Docteur, Jamie Foxx, Paris Hilton, le chanteur Robin Thicke ou encore Mark Ruffalo, le Hulk des Avengers, participaient à la fête. Le mannequin Cara Delevingne, la créatrice de bijoux Jennifer Meyer, le rappeur Tyga, le combattant de MMA Chuck Liddell et l'acteur Emile Hirsch. Aperçu dans Into the Wild ou Alpha Dog, était également présent. Mais les stars n'étaient pas les seules à imprimer. De leur empreinte une soirée où Donald Trump était, on l'imagine, de toutes les conversations. Autre gay très remarqué. Le père de l'acteur, George DiCaprio, avec sa belle-mère Peggy, et sa mère, Irmelin DiCaprio, venue avec son mari, David Ward. Dernière star, et pas des moindres, a célébré le demi-siècle de Léo, Benicio del Toro, venu avec sa fiancée. L'acteur Usual Suspect joue aux côtés de DiCaprio dans le prochain film de Paul Thomas Anderson. La bataille de Bactan Cross, dont le cast est également composé de Regina Hall, Sean Penn, Alana Haim et Teyana Taylor. Le film, très attendu, devrait sortir l'été prochain.